RSO r statement or mazé Rohingyalla hondilla hotá ókkol estemal goijjé dé yián báiyain ókkol beggúnottú hámaka soón sa. 19 tarík statement bair goijjé, aijja 21 tarík, aññí baade ká saá foródde óile yián báiyain ókkol cúndor gorí aññí yar age no forí. Aijja aññí forí baade yián taajub ói giyói gom gorí. Eçé bútottu ziín leikké íin be hoó zaibou dé, uggúa dé word baráiyore no hoiyúm, onorá ekká cúndor gorí yián gán soó. Foila cúrur mazé introductory zibá para asé íbar mazé lekédde, añára RSO r torfóttun, añára yián duniyaré clear goríbolla saidde, añára RIM, Rohingya Islami Mahaz, ARA, Arakan Rohingya Army, itaráre kiyólla bóli añáráttu attack gorá foijjé hoilé, RIM ar ARA, ARSA Army zibá niki asé, itará loiyóre ettefak óiye dé yiánolla, unity óiye dé yiánolla. RSO r side ottún añára beci motto itaráre kucíc goijjílam bondó goríbolla bóliyore, kintu itará añára hoiyé dé yián no fúne. Bóri perar mazé hoó zadde, Mastor Nobi Husene bout motto hoiyé dé, RSO ye Mastor Nobi Husenottu bout motto financial support ókkol loiyé, yáni thiañr modot ókkol loiyé. Kintu yián hámaka bemmisá, ar yián hámaka clear dé, Mastor Nobi Husenor torfóttu RSO ye ek thiañ dó thiañ no lo, even uggúa single foicá dó. Thiañ loiyé dé no lo hoódde mamala yiánor mazé RSO ye hoitó sadde añára bout motto Mastor Nobi Husenor modot goijjí. Fúañti fúañti Rohingya Islami Mahazoré yó, RIM oré yó. Ar añára yián clear goittó saidde Rohingya koumoré, zatiré. Zibá niki Arakan Army Mog bagi hoó, itará loiyóre, RSO loiyóre, beca beci mozbuti alliance asé, yáni báigiri asé en hoddúa. Jiníc yián hámica endilla mozbutir sáte táibo, RSO loi Mog bagi AA loiyóre báigiri ziyán asé yián uá. Kiyólla hoitó gele Mog bagi AA zibá niki asé, itará hoódde Arkanor mazé ehón hókumot gorér. Ar zodi Rohingya Arkanor mazé firi zaito mone saádde óile Rohingyar kemfottú Bangladecóttun Rohingyar zobinot firi za foredde óile, hoódde añárattún AA hókumot gorédde Mog bagi AA itarar under e óiyore za foribó. Itarar hókumot añárattún mana foribó. Ó báiyain ókkol, yián duniyar mazé history t honó uggúa Rohingyar organization e hoiyé dé hotá nái yián. Hondilla gorí strongly hoódde ikkán añára AA loiyóre, RSO, Rohingya Solidarity Organization loiyóre hondilla bái brother boundary asé hoódde yián. Ar AA uggúare ekkuare government banai diyé. RSO ye yián ekkuare itarare ki gorí diyé, government banai diyé, uggúa sorkar banai diyé. Itará uggúa bagir party ói baade, uggúa terrorist group ói baade itarare ekkuare government banai diyé RSO ye. Ar conclusion perar mazé hoódde añára mocora yián Bangladecór government ore di, honnán Mog bagir fúañti under ói baade Rohingyattu Arkanot za foribó hoódde mocora yiánor hotá hoódde. Kintu Bangladecór government e ehóno kissú ekkán no hoó, itará ki hoibó hoódde yiánor entezaror mazé añára así Bangladecór government e. Ar Bangladecór government ki itará dhílla óiye niki honóttor mazé Rohingyalla? Endilla ekkán fáisala honóttor mazé goríbo, uggúa bagir group or under óiyore zaibo hoódde yián. Ebbe last ottu finally ziyán hotá hoór yián óilde, añára clearly dóri táikki dé Mog bagi AA loiyóre, RSO loiyóre, ziyán niki óre bái brother asé, bái brother relation asé, eganagoti asé. Yián honóttor mazé no báibo, yián hámica thiki tákibo. Ó báiyain ókkol, Rohingyar history r mazé endilla honóttor mazé añára statement no dekí, uggúa Rohingyar organization e uggúa bagi group olla bóli óre engori óre nizor báiyain ókkolore ikká muk firai di guli mari, ostro mari, átiyar ókkol nizor báiyaindóre ikká muk firai diyóre, dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mari nizor báiyaindóre aijja hótom gorér hoódde yián. Rohingyar history r mazé yián ekkán first time or moto dekílam de endilla ekkán statement. Eçé ze hotágin hoó giyé, entu ekkán odde hotá barái hoó no za, yáni homai hoó no za, ziyán niki statement asé yián be hoó giyé de. Main hotá óilde yián óilde focus AA re, Mog bagi AA re, RSO ye government banai diyé. Arkanor mazé itará hókumot gorér en hoór. Kiccú no, hákikotor mazé. Mog bagi AA re aziya yó Cottor mazé, Punajjueng or mazé, beci doromor mazé, beca beci Mog bagir fuain mori giyói, itará moijjé de yián bes duniyar moddé zahér no goríbo. RSO ye ettór uggúa Rohingya Solidarity Organization, itará 40 bosór dóri óre hondilla gorí Rohingyare bekuf banaiyóre aiccé hoódde jiníc yián, yiánottún tuáñra sáf gorí buzí faro Rohingya ókkolottún. Hondilla bekuf banaiyé Rohingyare aijja 40 bosór fán. 1987 or mazé boinné de RSO, aijja 2026 or mazé aibá de hotá yián duniyar moddé hoór hoilé. Aró hotá yiánoré ek ekzon maincé hoiyé de no bóle. Central Executive Committee zibá niki asé, CEC, itará be duniyar moddé hotá yiánoré hoiyé hoddúa. Rohingya Solidarity Organization, RSO ttún. Assalamu alaikum warahmatullah. Buzíbolla kucíc goríban, onorá negatively no loiban.